abakorende engana yarenge icyo kwichania kigima okay umusayo omo maite kuja tayitora basaenga engane yo konyoranga umusacha kwandora arabwo mukungu nengane yo kwichania umusacha yomo akabaga kwimuka usomo muroya makabaga kwimuka akagenda sobo umuisika samnyete akakora amamocho akarwa mate abantu banalete nga abasubati nabo bagatamire baenda kurara nyomba yo mu kole no munyaruko ye umusacho yo agatama ku rusobo akagenda sobo umunyaruko yo keraba gakogenda kome nyomba enja bwati ni nyomba yelige na kayigoro ngora agaso nyomba kurinde bono mate kikire butuko abiburi konyeguburi ngoyo kunyagukuru ingoyo sere nyomba Frida omumuro toka ni kumangi kya moberte ekyagera Frida ekero omumuro gotoka bo mukungu boseso abo muiseke manyanga enchirora abigoseka segutali enchira ya gasori omumuro enchira abeteka gosusurwa tinka idose nabe kakwiranira nandi tobita koranga ebikoro bunebi kero chikorara bo monge bo musubati eboli yango ngogwakane rente nyombe ekyagera tobita kora basacha bange bagoitwa ase igonyo koro umuntu bwe credit akwenda korara ase nyumbote gwakana rent kabisa batebi irole ngane onye koro umuntu gwakane credit maitele era basacha babere bako bakategorize chinjira nyanaro gwakane credit naro kugora lunch naro wakane nyomba naro kugora changa naro wakane mwana school fees ngitati musacha to basa kurara ase nyombo tali gwakana rent omonyene nyomba gara jako nyore ngiro chora gwade konyoranga kwa bere konyora chinga kichire chingo Jeke mahali pako ayo nendagira enchori endagira liyo kugora nyenda ngalia endagira kwaleta